Fyrir langa, langa löngu, lengst inn í skóginum bjuggu litlar skrýtnar verur sem kölluðu sig strumpa. Þeir voru góðir. Þar bjó líka Kjartan. Hann var vondur galdrakall. Ó, ég hata strumpa! Ég skal ná ykkur öllu með hvað sem það kostar. Ég skal finna þorfið ykkur. Þið skulið fá það óð. Skógurinn þarna enn og ef þið hlustið vel, heyrast kannski reiðjöskrinn í Kjartani. Og ef þið eru góð, þá sjáu þið eftir vill strumpunum bregða fyrir. Sem ég ætla mér að gera við þessi vesæli litlu gerfi. Sjáðu þetta. Ó, bálvaður hægullu þinn, aldrei hægt að treysta þér til neins. Að tína strumpabör en með strumpa það sem við gerum, ha? Strumpa, já, en andlega þroskað, nei. Hæfileikum mínum væru betur varið ef ég, gamla strumpu, þroskaði andlega hæfileik ykkar með nokkrum völdum tilvitnunum úr bók minni með frægum setningum mínum. Auðvitað verðið þið að gefa mér strumpa ber öðru hverju til þess að hindra því að þotni í hálsinum. Kannski strumpa ber að sýta sig ekki svo slæm eftir allt. Persónulega vildi ég freka tína strumpa. Þeir eru miklu bara betri. Ó, ekki fara. Ég vil endilega hafa ykkur hjá mér í kvöldmat. Ó, þarna eruð þið strumpagerfi. Þið komast ekki upp frá mér í þetta skiptið. Hverfi, já. Nei! Slepptu, slepptu. Vitleysisuppfinninga. Ó, ó, áts, áts. Strumm okkur burt í hann. Ó. Ég hata þessi bláu skrýmsli. Já, ég fyrirlítið þau, Brandur. Ég hata fyrirlítið og lítið niður á þessar skepnur. Ég líka. En í þetta skipti skal ekkert stöðu á allir minna. Ég hef hugsað út í hvert smáatriði. Ekkert getur farið. Úrskeiðis! Já! Brandur, nú skal ég sko ná þeim. Þessi litlu bláblóðskvikindi geta aldrei staðið sem minnismerki til þín. Átt! Ó, ég skal láta strumpana fá að gjalda þessa. Þú varst aldeilis hugaður að læða svona að Kjartani kratta strumpur, ha? Ó, Kjartar er ekki svo harður. Þið hefðu átt að láta mig og mann. Ég hefði náð honum eins minns að leiða þessa, ha? Það er hressandi að sjá einhver annar að berja til tilbreytingar, ha? Já, Brandur, listin getur stundum verið sásökafull reynsla. En það var hvers einasta. Átt, virði. Ú, þessi strumpar hóa borga. Sjáðu, Brandur, mitt mesta verk. Ælfi! Já, það er ég. Risa stóra aðeins strumpur, en þessi er hólur að innan. Hva? Já, þessi vitleysu litli strumpar geta aldrei staðist hann. Þeir munu fara með mig inn í þorpið sitt, síðan, á einmitt rétt augnabliki, stökkja fram og vel með reynur hópnum. Ó, stíllinn hvíli tannbrað, en yndislegt óþokkabragð. Strumpandi fara fram hjá sinni elskuðu stóru eik á hverjum degi. Farðu nú heim, Brandur. Ég vil ekki þú hræðir þá burt áður þeir. Hvað er þetta? Já, ég hefði ekki þú. Burt, burt, ógæslegi köttur. Ó, nei! Ó, passaði, ó! Komdu þér hérðan, flóabitn og ófjöndið þitt. Skítu ég litli að... Já! Vá, við þurfum ekki tína að strumpa með næsta mánuðina. Gott, strumpa bara tínslega er ekki eitt af því sem ég tel.
Ó, hamingja góða, sjáið. Ó, styrsta hæðstjórnbyrði. Hún er jafn stór og Kjartan. Á, hún er ekki svo stór, ha? Hvaða kom hún? Hér stendur hún sig gjöf frá leynilegu matáenda. Ó. Þetta er gott minnismerki hinna glæstu strumpa. Við verðum að fara með hana til Æsinsjóðs án tafar. Þetta getur nú verið brella. Hvað er heldur það? Ég legg til að við skiljum hann eftir hér og segjum Æsinsjóðs strumpa frá henni. Notið heilana strumpa bera tínandi vini mínir. Henni getur verið stóli. Þessi stórkostlega stytta verður að standa í Þorpstorkinu svo allir strumpa geti séð hana. Einmitt það sem ég hafði í huga. Ætlun mín ætlar að hefna fullkomlega brandur. Ég veit. Hæðsjóðstrumpur aldrei stungur að Treysti mér, erfið verið þær sem verið þegar yfir líkur. Stansu! Hvað nú, smíðastrumpur? Hjólinn eru á breið til að komast yfir brúna. Og hvað eigum við að gera núna? Já, við getum saga hann í sundur í smá stykki. Látt ekki svona grátastrumpur. Við förum bara með hann í þorpið eftir annari leið. Ég veit styttri leið. Þeir passið ykkur, þið skemmi styttuna af æsastrumpi. Hvaða æsingur er þetta eiginlega? Já, gamla strumpur, hún er nú bara á viði eins og hausinn á þér. Það ætti ekki vera mikið lengur, Brandur. Ég vona ég. Skjótt gef ég strumpunni þá gjöf sem þeir eiga skilið að fá. Mig. Ó, ég hef ekki heyrt því þessum ógildu strumpum um stund núna. Svo ég ætla bara aðeins að gæjast út og... Hvað erum við að gera hérna uppi? Gabrastrumpur, þetta er lengsta styttri leið sem ég farið það. Ég er búin að fá nóga þessi styttri leiðum, Gabrastrumpur. Já, hvernig eigum við að koma styttuna aðeinsta strumpi til þorpsins? Við verðum að slakinu niður fjallslíðina með reipum. Það krefst bara samvinnu. Hver þarna samvinnu það? Þessi bölvaðir bananar. Þeir eru ekki einu sinni treysandi til að finna sitt eigið þorp. Við erum konur aftur á ferð. Komið tími til. Býðum nú við. Við förum allt og hratt, er það ekki? Nei, styttan er að stinga af. Ég get stoppa hana. Passa þig, töfarastrumpur, hún er á þung. Þessi stytt er ekki svo hérna. Þung. Takið reipið þegar við fram hjá. Haldið fast allir. Spyrni við. Okkur tósta. Hvað hef ég komið mér í? Þetta er þetta hindrum að fara frá okkur. Vel að sem vikistrumpar. Kannski samvinna sig ekki svo slæm eftir allt. Jæja, með örlítið meiri samvinnum getum við slaka styttunum niður í dalinn. Þetta er ekki svo erfitt, ha? Það er bara dálítið að mínu okkar vöðvæfli. Hún flýtur að mesta kosti, Brandur. Fossarnir! Nei! Ekki af áhugi, Brandur. Við dröknum líklega áður að við náum fossarnum. Splis, splas, splis, splas. Stóri munnu fer í bað. Átt! Og hart vatn. Hei, stóri munnu finnur nýtt dót. Það er æstastrun stúka. Ó, nei, mamma, mamma, elsku mamma. Hei, þú talar. Mamma, mamma, mamma. Mamma, ég ekki vera mamma. Pabbi. Þetta er betra. Við finnum aldrei styttuna. Kæri kratastrumpi, við verðum að leita áfram. Ekkert nákvæmlega, ekkert ætti að standa í vegi fyrir dýrð æstastrumps. Og hvað hann? Dúka, dúka. Stóri munnur. Við náum henni aldrei. Hlustu vel á, ég er hugmynd. Ég elska dúka. Ég elska dúka. Hei, einhver hefur stólið dúkkunum minni. Þorpið er rétt framundan. Bíði við getum ekki láta æsastrum sjá styttun af sér í þessu ástandi. Nei,
ekki snarsprata við bíðum þar til hurunni verður svift af henni. Þá fáum við alla strumpa sem við viljum. Jakk! Ó, það verður sko ekki mínut og fljótt. Hvers konar hlutur hann sem þið ætla að koma mér óvart með það? Hamingja góða. Ég færi þér. Strumpin hugumstóra. Hipp, hipp, húrra! Hipp, hipp, húrra! Hipp, hipp, húrra! Hamingja strumpa. Hvenær höfðum við tíma til að smíða þetta? Við smíðum hana gæsustrumpur. Ég fann hana. Og hvar fundu þessa styttu? Við stóru eigin að hún var gjöf frá leynilegum aðdáanda. Það eitthvað mjög óstrumpa við þessa gjöf, gamla strumpur. Hver haldið að koma í mata? Kattastrumpar, sækið katapultinn. Á, þú ert kannski dálítið segur. Ég geymi þig handa Brandi. Ó, hæja! Njá! Brandur aumingi, Brandur aumingi, aumingi. Njá! Þetta svo skemmtilegt. Ég ætla að gera þetta oftar. Á, Brandur! Njá! Þá vorum við lausir við Brand. Já, nú veit ég hvers vegna þið kallaði kattarpult. Ha? Litla bláa skrifstinn ekkur. Ég þarf ekki köttinn til að hjálpa mér. Ég vil heldur gera þetta sjálfur. Hver? Ó, nei! Þetta var lægistur bara. Samana, samana. Jæ! Yeah, no. Smá samvinna getur aldrei skilað árangri. Ég veit að splá óþakandir ekkar þegar ég slepp hérna út og óskiði þess að þið hefðu aldrei hýrt nafnið. Komið aftur hingað því að það... Ég fann æsa strumpa dúkka. Mamma. Ég sagði ekki mamma. Pabbi. Stóri munu elska æsa strumpa dúkku.